Maret dehita, laus tapasahat mapiliat tujuh panidibata, margiti pilihan sadaa dohot sadabi. Damai di batana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tadi. Amin. Kita salut nama nami dohot inanai na inolongan itu hata Yesus Kristus hata ni debata nagabe jamita di minggu tasadarion mana tersurat di buku 2 Musa 10 pitu ayat sada saat prodi ayat pitu jahama uita salhutna tapayut ihutma di bagasan rawat tabi rapidin dungi borhak ma sandok luhutan ni halak Israel sian halongonan sin marguru tu pandokon ni Jahoba bardalanon nasidai gabi marsaro nasida birapidi ngalai dangadong aik si inumon ni bangsoi disi jadi di badai bangsoi ma si Musa akadidokma lehon hamu aik si inumon nami jadi didok si Musa ma punasida buasa au badaan muna buasa unjunan muna Jahoba alai uasan di aik bangsoi isi gabi marmungut-mungut nasi dadupak si Musa di dokma buasa tung parwarongmu hamisian misir laba nani doknai di tonga-tongata do ulaning Jahoba manandang di sido saatna dihita salut nama nami dohot inanami na hinolongan ni Tuhan Yesus Kristus di dalam ilmu psikologi dikobar hondo adong opat macam nanang opat bentuk perasaan emosi ganut halak manang di istilah di psikologi di dok basic emotion emosi mendasar setiap orang ada 4 bentuknya. Nah, berjulu emosi seseorang
digombarhon mai marhite perasaan gembira las niroha. Boy mai digombarhon marhite senyuman manang tawa. Molo jatuh cinta ibana, molo dengan hubungan di tonga-tonga ni keluarga, molo dapotan hadiah ibana, molo ulang tahun misalnya, ima emosi naparjulo dirokon emosi psikologi, perasaan gembira. Emosi napaduahon didok ima marah, kemarahan. Digombarhon doi amang doa tamu akenang ditiki terjadi frustasi, kegagalan, hambatan dalam hidup, dicerca orang, diganggu orang, dohot dan asing. Adong keinginan naso dapat nibana, ujungna gabe marah. Ima emosi nabaduahon di ngolu ni jolma. Nabatoluhon ima takut, mabiar, rasa takut. Digombarhon doi molo menghadapi bahaya, rasa takut. Jalan terakhir napopaton didokma emosi digambarkan marhite perasaan sedih, abon niroha, kesedihan. Tadi damai molo marsirang dohot halak nahin holonganna. Jadi adong do di bagasan ilmu psikologi, emosi di jolma marhite opat bentuk: gembira, marah, takut, dan sedih. Jalahi tapi yang manami do inanami pasti nungahea makilala perasaan emosi nasongoni. Perasaan na opat bentuki manang na digape pasti nungahea ita tahilala manang na situasi songot dia. Alaya man do tong makinang do kaitan na dohot jamita di bagasan mingguan tu ita. Hira-hira gambaran emosi na dia do godangan kita melibatkan Tuhan. Di dalam rasa emosi yang mana kebanyakan orang Kristen melibatkan Tuhan. Molo di bagasan habuk di rohat biasanya matanya do. Kalau merasa sedih karena ditinggal mati misalnya oleh orang yang dikasihi, berpisah, pasti tangis kok. Putus cinta pasti tangis kok. Maka ada istilahnya aku sosonari bucin, nah kan budak cinta. Ya, nah. Jadi putus tangis ibadah. Nah, perasaan sedih melibatkan Tuhan rata-rata hampir sudah halak. Adong peranan di bata molo marhabut diroa pasti martangia. Molo babia, molo di bagasan harahuton, ketakutan melibatkan Tuhan, halusnya bisa iya, bisa tidak. Adong halak nama biar alai mula adong donganna boidang mabiar di sarana malam-malam jalan dekat kuburan mula adong donganna mula mabiar alai mula sahalak nado pasti mabiar. Mana mula terlambat ya kota siaja buat di sekolah ditaruhon atau rasna mabiar do yana kota pajupang dohot guru piket di jolo biasa kan atoras na mga naruhon dan mabiya biban ada no kan atoras na kaya terlambat hamibah bisa iya bisa tidak. Alai molo perasaan marah muruk aduh na melibatkan di bata jarang. Nah aduh hea na marah mandok mahidi kuahnya di bata ini ada dong ini gitu kan jarang. Mulu marah, muruk, sesahalak, ikon puas do biasana, ikon meluap-luap biasana. Baru mah dung sadar, adong mah dibata, penyesalan, baru mah menyesal, bahasa ikon songoniau. Mulu muruk biasana jarang melibatkan dibata. Dung saya mah ibana marah, baru mah sadar melibatkan dibata. Nah terakhir mulu gembira, mulu marlas niroha, adong do melibatkan di bata, pasti dua deh. Yang mungkin dipungkiri pasti sudah
molo di bagasan las di roha manduk moliat itu di Batak. Alani naik jabatan, alani ulang tahun pernikahan, alani hari pasok misalnya, urang do napasahat ton pelean tuhuria. Tadda manduk moliat itu di Batak. Alaya manami do inanami dang adong nasalah saluhut nai marhite perasaan na adong di bagasan mulutta ganut narsada-sada. Alaya mang do tang makinan sian perasaan ini nantai dari bagasan mingguon bangsa Israel di bagasan perasaan nasida na opat nakin berkaitan do di bagasan muluna. Para juru sali yang menami do tinanami takas do taboto. Bangsa Israelon dipimpin si Musa harua sian perhatobanon di Mesir. Jala di bindu sebelum bindu 10 bituan 5 bindu 15 macelas do rohani bangsa Israel tu di Batak. Ala niaha ala boy nasida menjebrang laut Teberau. Disima haruar nasida sian Mesir jala disima terakhir sekali Firaun mengelili nasida, mengeterjak nasida. Mati do di laut Teberawi si Firaun. Itu kan? Di bindu 15 mayamang do tamu akinan. Dung sahat nasida menyeberang laut Teberau. Ado na di ulahon bangsa Israel. Perasaan gembira marlas ni roha ujungnya patuduhon mandok moliate tuadopan ni Batak. Taida ma bindu 15 mang do tamu akinan. Di 2 Musa bindu 15 judulna mengatakas ende puji-pujian ni Israel mandok moliate nasida ima endena pesalmen ni nasida mandok moliate tu di Batak. Alai amanami do tinanami dung siani dung mareti nasida marlas niroha nasida taida ma ayat 22 bindu 15 ayat 22 1 ayat 24 ujaha matuhita. Dunge didokon si Musa ma halak Israel borhat sian laut Arun asam mardalan nasida tu halongonan sur. Jadi mardalan manasida toluari di bagasan halongonan ni dang jupangan ayat nasida. Dungi sahat manasida tumara alai dang tarinum nasida ayat sian mara aina pait do aiki. Alani itu umbahen margoar mara. Jadi marmungut-mungut ma bangsoi dopak si Musa nin nama. Nama si Inonan taida mang do tamakinan di ayat 22. Dung toluari baru 3 hari menyeberang, baru 3 hari bersukacita berterima kasih sama Tuhan. Mangendeon ende di pujian toluari dobek nungapito marmungut-mungut alani ay alani ay taida muse ayat bindu 10 ayat sada sahat rodi ayat tulu dungi borhat manasida sian iri gabi sahat masandok duhutan ni halak Israel halongonan si na di holang-holang ni Elim dohot Sinai di hari 15 hari di bulan si pahadua dung ruar nasida sian tanah Mesir. Jadi marmungut masandok luhutan ni hak Israel dopak si Musa dopak si Aaron di halongan ini di doa Israel matu nasida tung somate hami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir dina hudul hami di labung hudon akan maresi juhud dina busur hami mangan sagu-sagu ay ditogihon hamu hami haruar tu halongan non lau mangunu sandok luhutan no aturapa no. Dung 15 hari menyeberang marmungut musi alani si pangano nakin dung 3 hari mau muji debata marmungut keluh kesah karena si inumon dileang di pasar debata do si inumon tunasida dan muruk debata mulut aja bindu 15 sian ayat 22 sampai terakhir. Di bindu 10 tiki marmungu nasida tarimo ti si pangano
Di pasar di bata dong, di pasar di bata, sabu-sabu, saat mulut aja anu di jabu, satu terakhir. Dak yang muruk di bata, dak yang muruk si Musa. 2 hari. Berjarak 2 hari loh, 15 hari, dung di edehun nasida, tak dah mulatehon tu di bata. Saat masonar yang manggota makinan, di bidu 10 bidu. Jamitata bidikyo. Dungi borhat ma di ayat sada. Sandok duhu tani halak Israel, sian halongonan sin. Marguru tu pandok kon di Jahoba pardalan nasidai. Gami marsaru nasida dirapidin. Alai tong dang adong aik si inumon ni bangsoi di si. Jadi di badai bangsoi masih Musa akadidokma. Lehon hamu aik si inumon nami. Jadi si Musa matu nasida. Buasa au badan muna. Buasa unjunan muna Jahoba. Alai uasan di aik bangso di si. Gabi marmumut nasida dopak si Musa. Marmumut Musa alani aik. Terulang Musa alani aik. Amang doa tamu keinang di sana saluhutna air maceri kodo di jolma. Tumanggot do dang mangat daripada dang minum. Molok psikologi mandok manusia bisa bertahan hidup tanpa makan sampai 18 hari. Tetapi manusia tidak akan bertahan hidup tanpa minum hanya bisa 3 hari. Muludang minum hita atau 2 hari, dehidrasi naik, boy makan. Jadi macam ikut doa. Jalan memang situasinya serius do. Dia lupa nasida di padang gurun di tiki. Alai nagabi persoalan di bangsa Israel lamang do tamu akinan. Terulang Musa parjono sahali nakin di bindu 15 persoalan ni ayat selesai di bahan debat. Persoalan di si Panganom selesai di bahan debat di bindu 10. Wasa di bindu 10 itu terulang Musa marmumut alani ayat. Ayat yang diingat kamu burjuni debat. Tuhamu paluh kamu siang misir ido na yung dohonon si Musa. Buasa au badan muna. Buasa di bata. Di kondisi nakin di ayat 2 unjunan muna. Inna si Musa tu bangsa Israel amarami do kinanan. Alayamang do tamu kenang macai borat na dihilala si Musa tiki. Parukinon ibana. Buama memimpin ribuan halak salak nibana. Anak masa tu nibana di ayat 4. Jadi mengangguhi masih Musa tu nibana. Mengangguhi berseru kepada Tuhan dan tolak nibana di mangulahoni di bagasan roh si Musa dan tolak nibana mangulahoni. Alanya anu ngahacik tian di ilala si Musa. Buasa saya diajari hamu dan mulu kursia tu nibana. Buasa 3 hari patidun di bata huasona alai dang kursia hamu tu di bata. Nama ngalihon pangaramotion di bagasan mulu muna. Ido manami dohot inanami terpukta di bagasan tikio. Sa sitongna na pay motong hita dosong dia nama Tuhan. Mengingatkan kita bagaimana seharusnya kita bertuhan di bagasan mulut tasigan mari. Odo terpukon di pasahat tulina. Sa sitong naman do tamakinan dakya di bata mulut tujolma. Dakya di bata mambalason dosata tu di bata tuhita musi. Allah selalu mengasihi manusia dan tidak pernah membalaskan kesalahan kepada manusia. Itu naik kontai. 3 hari mabangso Israel dan porsia tu di bata alai tongdo holong rohani di bata tu bangso Israel. Jala di bigwope dung mangangguhi si Musa hududna di pasahat di bata do ai tu nasida dan di paluas di bata bangso Israel tersiksa di bagasan muluna. Sada kesaksian nama cara doaman dota makina di ngulu ni hak Kristianota. Alai buasa makola di bahan di batas semua. Kenapa Tuhan membiarkan manusia terlebih dahulu menderita? Buasa dan dilean gratis. Tabu-tabu semua ini selesai. Buasa di batas semua ini nama ngalang persejarah. Tunggu dihapur seho di bata monoro paruh kiloni. Apakah engkau tetap percaya sama Tuhan kalau kesusahan datang pada hidup?
Hidup paksi ajaran nama cehada ditongani oleh hal Kristen. Sama seperti anak muda, remaja na poso, mulu di jalur yang kota, mak pak belikan dulu sepatu baru sama. Kami anong dobe sepatuna, nabui pakion di sekolah. Dan mungkin langsung di Leon, nah poras biasanya. Tunggulah dulu ya bang, kalau naik kelas. Tunggulah dulu nanti ya kak, kalau ajaran baru pasti do di Leon, alai ano tikina, alaniahan mulu sudah di Leon, ujungnya manja, ujungnya dan mulai terpakai beibana mulu adong persoalan di bagasan muluna. Tertangis do, termengalu-alu do, tuh makna. Mulu mengarah topi misalnya tu Medan, mulu dan di bayana tora songoni parjolo, termula deh dan sanggup au di Medan Karejo di Mina. Ujungnya di Jabu mah, nang adong Karejo. Ido tong taringot tu hapor siota amanami do inanami. Na mengajari hita tu sasitongna, songod dia cara namanduk muliat itu di bata. Songod dia bersabar menghadapi persoalan di mulutnya. Jala songod dia hita memakai hapor siota martanian tu di bata. Ido napak jolo pesani tukukon tu hita saluna. Dipakai di bata do pergumulan ini, persoalan ini membentuk karakter ni hak Kristen. Jadi mulut sonari emang dua tahun wakinan, ada persoalan tak, ada pergumulan di kita, kunang lupa, dak yang muruk di mata tu kita. Persoalan ini dan alani muruk di mata tu kita, dak. Nah ulung rohani di mata tu kita, ala di botol di mata do, sanggup kita menghadapi salutna. Itu napa juloma dua tahun wakinan, macai ulung rohani di mata tu kita salutna. Napa dua nama nami do inanami. Kesalahan nama cebal dari bangsa Israel ditiki ima saya dipersalahkan nasi dalu di bata. Bahasa pola dibayar di bata haluar kami siang Mesir molotong di pasoku di bata kami dak mangan do dang minum. Tumagon mahami di Mesir gabe kuli bangunan tersiksa kami alai di Leon mangan do minum. Daripada berjalan ke Kanaan dan pasti adiga saat mauas male kami do dan nangis. Itu persoalan ini bangsa Israel mempersalahkan Tuhan dalam hidupnya. Kita selalu namang do nama pinang sot songoni hina. Sotung tadok alami hodo Tuhan gabi songono uluna. Sotung tadok songoni. Dang boy tadok konsongoni yang manami do inanami. Alai mulut tumpi adong masalah di mulut ta. Martangian. Pasangan matu Tuhan. Aka nama baik kita gabi maruke. Hidup baik adong yang dia mandok. Pasangan masudina na hinal sohoni. Pasangan masudina na tu debata Jehovah sifat hulungi. Pasangan tu debata. Unang salahon kamu debata alani pergumulan manang persoalan unang. Takas do dihitamang do kamu akenang cerita ni si Ayub. Siang sekolah minggu nunggu tatanda isi si Ayub. Ayub adalah orang yang paling kaya di kampungnya. Semua harta sama dia, ternaknya banyak dan lain sebagainya, sejahtera. Alai Roma iblis manduk tu di bata. Nai huji maju ibadah. Tong dohot hapor siauna tuho manang nadao. Ido hatani sibolis tu si Ayub tu di bata. Nai memuji si Ayub. Terjadi mah marsait maibana hancur masuk di artana dan adong be ternak na dohot lan na asing jalan na paling parah disuruh pardi jabu nama dohot donganna alani di bata adoi mambai kosongonan tersiksa alai dakya sautik haruan sian si Ayub mempersalahkan Tuhan. Tuhan tidak pernah salah. Walau bahasa teologi na di do teodise Allah tidak pernah salah. Teodise dakya salah di badan. Di bagasan mulut tapi dakya salah. Jalan di bagasan mulut si Ayub mulut aja buku Ayub dakya sautik di dokon ibana salah di badan enggak enak semua. Dah. Alani mamang dua tampakinan. Taimot teodise Allah tidak pernah salah.
macai holong dormani di bata jadi unang mempersalahkan di bata alani manang ahape nata adopi di bagasan mulutan alani parsahiton pe alani ekonomi pe alani persikolan anak kota alani perkerejuan anak kota talubi alani rokap ni anak kota nah suarong lebih saat waktu titikio unang persalahkan Tuhan di situ alani di bata dan tidak salah nah patuluhon manang dua inanami dung di patuluhon di bata huasona tu bangsa Israel di ayat pitu dibayan si Musa makuar hutai masa dohot Meriba lapatanna di tongat-tongat tado ulaning Jehovah mananda molo dialusi disuku tuhita di tongat-tongat tado Jehovah manangada alusna unang ragu di tongat-tongat tado Jehovah manangada di tongat-tongat ta itu makana Masa dan Meriba lapatanna Jehovah do di tengah-tengah ta. Sejojot don mulu adong anak na kembar dibayang maguar na si Masa do si Meriba. Adong na sumuni lapatanna Jehovah do di tengah-tengah ta. Mulu adong rencana na hamu membayang anak kembar bui maribayang Masa do Meriba. Jehovah do di tengah-tengah ta. Ala terbukti memang Jehovah do di tengah-tengah ni bangsa Israel. Parjulo sali haruar menyeberang siang laut Teberau. Dung dipuji nasida mulak teluari marukil marmumut-mumut alani ai. Nabadua alani sepangon mulak musim alani ai. Alai tongdo Jehovah di tengah-tengah nasida. Di tamang do tamang kinan. Kita pe oludo sipata songoni. Songon bangsa Israelon mengaruhi akka pergumulan di tengah-tengah di mulutan. Memang dakia ditinggalkan di bata hita mang terutama kena. Saya donganan do hita saling hita di portinion. Alai si pada olo lupa hita alani. Sada contoh adong na ruas na cerita Tuhan ruas amat. Amang dua guruku kuliah sada SMA. Nah di telepon nasida ikon garar mama uang kuliah na HP dan adong bisi hepekku ulang niya mamon holan mar 33 membuka warung di Jolo Jabuna kebetulan di seberang di Jabuna adong SD jadi kurang mana SD na jajan di warung na alai macai heran dua mama keluar nai sebelum naik ke Manggarai uang kuliah adong do hepe ni tarpaku do tak kubutus yang dia dalam di doa mawon. Kita memang dua tamu kena sering do kita heran tu di mata bahasa boi pusik kolawan sudi yang anakku itu kan bahasa boi tu pasti kolawan sudi yang anakku tapi ibadah sama SD tapi ibadah sama SMP mana SMA ale boi yang anakku kusal bisa jana salut ima pademanion di mata ima lapatanna Jehovah di tengah-tengah ni maluta dan pasumurna hita salah kita madalan di maluang saya donganan ado hita di bagasan maluta jalan terakhir amang do tamakina asa manutup jami tahun tabuk kama bukuende nomor 200 on bukuende nomor 200 on lau menutup jami kata di tikion Dehon ayat 1 dohot ayat 2. Ruh
Maria.